aql nger deg ttarix, ad ɣ-nawi cwiya deg ttarix imaziɣen. Ass-agi-nni ad nehder ɣef la tombe de la chrétienne, akken i s-qqaren s trumit, neɣ ḍariḥ qabr arumi, akken i s-qqaren wigad-agi-nneɣ s taɛrabt. Ass-agi, d'abord, uqbel ad ndimari, ad cekkreɣ mliḥ Ccix Lɛerbi, i ɣ-d-ifkan asuji-agi, i ɣ-d-ifkan idea-agi, ad nexdem fell-as, i ɣ-d-iceggɛen asuji-agi-nni. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Ṛebbi, imi ɣ-tɛawneḍ, j'espère ad ɣ-tɛawneḍ tikkelt nniḍen diɣenna. Diɣenna, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, uqbel ad ndimari la vidéo-agi, ilaq ad ɣ-tɛiwnem ad txedmem l'abonnement-nwen, ad tabonnim ɣur-i. Akken ad tɛiwnem cwiya les chaînes-agi n teqbaylit, ma nebɣa ad nexdem s teqbaylit. Wa ttlaykim diɣenna, ad txedmem les commentaires, ad ɣ-tɛiwnem s les commentaires, axaṭer très intéressant bac ad nẓer d acu i tebɣam, d acu i yellan, d acu i yenfuṭi, d acu i mazal ur t-nexdim ara. S wannect-agi ad ɣ-tɛiwnem ama s les likes-nwen. Ad ternum diɣenna ad taktivem la cloche bac ad ken-id-yettaweḍ ujdid. Tura nebdu deg sujet-nneɣ. Sujet-nneɣ ass-agi nawi-d ɣef la tombe de la chrétienne. Aẓekka i yexdem Yuba wis sin i tmeṭṭut-is Cléopâtre Séléné. Ad d-neḥku taqsiṭ-nsen ass-agi-nni, ɣas cwiya kan d résumé. Deg wass nniḍen ad d-nuɣal ar ttarix imaziɣen, ttarix n ddunit, ad nexdem auchan détails, ma d personnage historique neɣ i yellan. Muhim ad nessiweḍ amessage-nneɣ. Ad ndimari. Asgi i Cléopâtre deg Maṣer, asmi tenɣa iman-is, ssem win izerman. Nettat, bien sûr, d umeddakel-is Marco Antonio, i s-qqaren, yiwen uɛsekri i yellan yeffeɣ-d, amek ara d-iniḍ, yeẓẓar-it-id f lɛesker i yellan n Ṛum, di teswiɛt-nni, yeẓẓar-it-id f lqayṣer-nni, sselṭan-nni n Ṛum, di teswiɛt-nni. Yesɛa-d yid-s Marc Antoine-agi, yesɛa-d Cléopâtre-agi-ni, tamaṣrit-agi-ni, yesɛa-d Proton. Tamaṣrit-agi nessen-itt d tamaṣrit, netta l'origine d agla-s, les Ptolémées n Athènes, wwin deg la Grèce, imaren di teswiɛt-nni, laṣel-is-agi. Après, tesɛa-d yid-s sin, aqcic d teqcict. Aqcic-nni semman-as Alexander Hélénio, lmeɛna zeɛma aggur n yiṭij. Tesɛa-d, apparemment, taqcict-nni semman-as Cléopâtre Séléné. Zeɛma aggur n tziri. Après, asmi tenɣa iman-is, tiqcicin, aqcic-agi, teqcict-agi tewwi-ten tmeṭṭut-nni tamezwarut i yellan, Marc Antonius, Marcus Antonius, tewwi-ten ar Ṛum. Xaṭer asmi d-iwweḍ deg Ṛum, asmi d-iwexxer deg Ṛum, yuɣ, bien sûr, yuɣ Cléopâtre. Yeǧǧa-yi deg tmeṭṭut-nni tamezwarut. Tameṭṭut-nni tamezwarut, Octavia-agi, tewwi arrac-agi, aqcic-agi d teqcict-agi-ni, tewwi-ten ar Ṛum. Ma d-nuɣal tura ɣur-neɣ deg Zima, deg lɛaṣima n Numidya di teswiɛt-nni, yella Yuba amezwaru, yettnaɣ d les Romains. Yettnaɣ yid-sen tout le temps. Yiwet tikkelt kan yexṣer, yexṣer lgirra yid-sen, yeggul ad iserɣ Ziɛma, imar. Yeggul ad iserɣ Ziɛma, ma ur yerbiḥ ara deg lgirra-s. Asmi d-yuɣal ar Ziɛma, tusma lɛaṣima-nni-ines, yufa-d lɣaci ula n Ziɛma qeflen tiggura, ɣelqent akken ilaq. Ur yufi wara amek ara yexdem, d acu i yexdem, iruḥ ar ṣṣeḥra, yenɣa iman-is dinna. Asmi yekcem après lɛesker-nni n Ṛṛuman, lɛesker n Qayṣer-nni n Ṛṛuman, ar temdint-agi n Ziɛma, wwin Yuba wis sin. Mmi-s, bien sûr, n Yuba amezwaru, i yenɣan iman-is. Di teswiɛt-nni, Yuba wis sin yesɛa 8 snin di leɛmer-is. Wwin-t ar Ṛum, yekker dinna, yeɣra dinna, yeɣra akk les sciences yellan di teswiɛt-nni, yelmed dinna. D acu, bien sûr, tiṭ-is f Cléopâtre Céline deg wasmi meẓẓiyet. Nettat diɣen, bien sûr, c'est réciproque, wannect-agi, tusma ula nettat yeɛǧeb-as. Tessemlal-iten, bien sûr, i sin yid-sen, imawlan-nsen nɣan iman-nsen. Diɣen kkren deg l'environnement deg sin, Roma. Asmi wwḍen, tusma, lweqt, wwḍen-d dagi zzwaǧ, yekker lqayṣer-nni n Rum, izweǧ, tusma, izweǧ-asen. Après, sinna, lqayṣer-agi n Rum yerra Yuba wis sin, d netta i d sselṭan, i d agellid f Cercal. Muriṭanya Lqayṣer i as-qqaren imir-nni. Deg ttarix d acu i d-qqaren? Nnan belli Cléopâtre Céline tecreḍ-as-d Yuba wis sin bac, tusma, ad s-d-ixdem les rituels-nni i xeddmen akken deg Maṣer, tusma, ilaq ad yili l'environnement-nni n Maṣer, daɣen les pyramides. Nettat tenwa ccerṭ-agi ad s-d-texdem akkagini, ad yeɛreq fell-as, f Yuba wis sin, ur s-t-id-ixeddem ara. Tusma, ar ɣur-s ccerṭ-agi meqqer, tusma, ur tt-izmir ad t-id-ixdem. D acu Yuba wis sin? D acu i yexdem? Iruḥ, tusma, ar wasif n Imazifran, icuba bien sûr ar wasif n Nnil, ar tefluki, ar ttjur-nni i yellan f leryuf deg wasif-nni, icuba ar Nnil, bien sûr. Ar teflukin-nni daɣen i yellan deg Nnil, de toute façon, ixdem-as l'environnement exact n Maṣer. Yerna ixdem-as, tusma, les rituels-nni n Ferɛun, ad akk yewwi-yasen-d, ixdem-asen dagi, bien sûr, deg Lezzayer. Nnan-d deg ttarix belli Yuba yewwi-d, tusma, les architectes i yellan n la Grèce. Nutni sibnan akkit, tusma, ayen yellan, lebnit akkit i yellan dagi deg Nord Africain, tusma, di teswiɛt-nni. Ixdem leḥwayeǧ lɛali akk-ya ur existit ara déjà uqbel. Am tigad-nni, llant leḥwayeǧ nneɣ, bien sûr, ma ur existit ara am tigad-nni, lḥaǧa tajdiṭ. Yeɣli-d kan akkagi subitement, yeɣli-d lehlak ɣef Cléopâtre Céline-agi-nni, temmut. D acu i yexdem après Yuba? Yettaɣ lḥal ixdem-as aẓekka, tusma ccɣel la pyramide, les pyramides n Maṣer. D acu ixulef wigad n Maṣer, wigad n Lǧiza, wigi xedmen-t d imdewwer. Annect-agi-nni, tusma, d tajmilt i s-yerra Yuba wis sin i tmeṭṭut-agi-ines. Ass-agi tura, lɣaci ttẓurun-d amkan-agi-nni, ttẓurun-d la pyramide-agi timeqbert-agi-nni, qqaren-as, wigi-nni qqaren-as Qabra Ṛumiya. D acu i ineṭṭen daxel-is? Bien sûr, d tameṭṭut n Yuba wis sin, Cléopâtre Céline. S wayagi ad d-naweḍ ar taggara n tedwilt-nneɣ. I tanemmirt-nwen. Ad wen-d-nɛawed daɣen tikkelt nniḍen, ur tettut ara, ilaq ad tabonnim, ad ɣ-tɛawnem. Wa txedmem like, wa tactivem la cloche. J'espère teɛǧeb-awen tedwilt-agi-nni. Ad d-ɛawdeɣ daɣen ad cekkreɣ Ccix Lɛerbi. J'espère ad d-rnuɣ des sujets nniḍen i yellan intéressants. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ar tikkelt nniḍen, ncallah.